Allinchamusqa pichu chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, waliqchu manachu, no waliqlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa María José nisqata, imarayku pay wicharichimuq mosoq video kanalninman, chayraykus qhawarinanchis tiyan. Pay takanqa Amor de Carnaval nisqa, qhichwapi kanqa munakuy carnavalman, chayta qhawarikusun, chantapis qankuna yachankichikña kay María José kasqanta kay Tarija, Tarija llaqtamanta. Pay karqa añusta kay wata 210 nisunman, chay wata karisarqa pay ñusta indígena nisqa karisarqa, chaymanta paypis tusun takin, chantapis llank'arin televisionpi. Qankuna astawan yachankichis payman, chayri qhalqarimunkichisman imatachus yachankichis kay caja comentario, chayman hina noqa ñawiriytawan chay yachayta hap'irikusaq umaypi. Kunan parlaris castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a la artista María José. Ella es de Tarija. Ella va a cantar Amor de Carnaval. En quechua sería Munakuy Carnavalmanta, eso es, o Kuyakuy Carnavalmanta también, eso es lo que vamos a escuchar, video oficial. Decirles que María José es una persona de, ¿cómo les puedo decir? La conocen muy bien porque ella ha sido reina indígena en Tarija el año 2010, también ella es cantante, bailarina, aparte de eso trabaja en un canal de televisión. Esto lo que sé les estoy comentando del año 2010, sobre un artículo que yo anteriormente había leído. No hay un artículo actual, si ustedes saben algo actual me gustaría que comenten en la caja de comentarios. También si saben el año desde cuándo ha empezado a cantar, todo eso, toda la información es buena para que la gente también la conozca. Ahora vamos a ver la canción que les he mencionado, Amor de Carnaval. Vamos a ver como siempre qué es lo que transmite, qué es lo que nos enseña, todo según a eso. Y yo voy a comentarles, ustedes también lo que sientan, lo que entiendan con respecto a la canción, pues comenten en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis imatachus qhawarikuspa, uyarispa, sumaqta t'ukuspa chayman, qillqarimuychik kay caja comentarios, chayman noqa ñawirisaq niyman. Kunan qhawarina ima nispachus takimunqa. Qhawarina videota. Belay Multimedia. Un viñedo, dentro de un viñedo, qué preciosa. María José. Al lado de Tarija, ¿no? Es una cueca chapaca. Amor de Carnaval, letra y música Jaime Rivera. Como ustedes están viendo, yo creo que esta fiesta es en el, esta canción más que todo se ha realizado para las fiestas de carnavales, haciendo una cueca chapaca. Aquí la vestimenta típica de Tarija, pues por eso es los chapacos, ¿no? Ellos, como anteriormente les había mencionado, hay 5 tipos de cueca y a los que quieran profundizar o algo también pueden buscar información en internet y verán los tipos de cueca que existen en Bolivia. ¿Qué más puedo comentar? Por el momento eso. Qankunapis llaqtamas qan qhawarisankichis kay taki ruwankuman kay carnavales imarayku chay hina, t'ikanchasqa karisan chay sach'aspi, chantas paykuna imaynatachus p'achikunku. Qankuna yachankichikña cueca chapaca nikun chayta. Y kunan uyarisun ima nispachus takimunqa kay María José. Qhawarinallapuni. Te conocí en el carnaval cuando bailabas a mi lado. Yo ahí te vi cantando una noche enamorado. ¿Quién iba a imaginar que hoy estarías a mi lado? ¿Quién te arrancó de mis brazos para quedarme enamorada? A nadie de echar la culpa, el pasado. carnaval, vidita que me has hechizado. Que bailemos en la ronda del Ay, qué amor preciosa. y del querer. Culpable es el carnaval también, hoy de separarnos. Culpable es el carnaval, vidita que me has hechizado. Que bailemos en la ronda del amor y del querer. Culpable es el carnaval también, hoy de separarnos. ¿Qué puedo comentar yo de María José? Su voz es inconfundible. Aparte de eso de cantar este ritmo folclórico, chacarera, puede ser o chapaco, cueca chapaca, como más que todo se conoce, porque también hay la chacarera, que es muy diferente, ¿no? Nos lleva pues todo a lo que es la parte del Chaco, se puede decir, donde está Tarija, Chuquisaca, todos esos lugares. Y luego está pues parte de Argentina, Paraguay, también ya como anteriormente les he comentado, tienen igual ellos un baile típico así. Y ella nos representa pues de parte del folclore tarijeño, sus cuecas chapacas. Muy preciosa ella, como ustedes ven, en un viñedo donde es obvio que en esta zona también se hacen vinos, se exportan también a nivel nacional e internacional. ¿Qué más puedo decir? Lo que a mí me transmite todo eso, todo lo que es la costumbre, tradiciones de nuestro país, llevan en sus videos todos los artistas, eso es muy importante. Saben muy bien que yo, con respecto a la voz, yo no voy a calificar ni nada, simplemente yo aprecio lo que ellos transmiten, aprecio su forma de mostrar nuestra cultura, aprecio todo lo que ellos hacen. Ahí han visto las mujeres que están haciendo unas rondas, recogiendo las frutas, poniendo los panes en el cesto. Yo creo que es un día de comadres. Como anteriormente hemos leído, compadres y comadres, después de los compadres vienen las comadres, y es una fiesta donde ellos se regalan cestos en unos cestos, pues frutas, panes adornados con dulces y todas esas cosas entre comadres. Y ahí también, pues, donde se conocen también con personas así, donde se enamoran, como en este caso, ¿no? Se enamora la chica, que conoce a un chico, y es una forma de cortejeo el baile más que todo la cueca. Pues eso es lo que puedo comentar. Qankuna llaqtamasis qhawarisankichis imaynatachus kay sipas warmi chay chika k'acha warmi nisuman ch'aska ñawi, q'omer ñawi nisuman sumaq takirimun kay cueca chapakata imaynatachus paykuna kay carnavalespi tusurikunanpaq kay día kay p'unchay comadres imaynatachus chay raymipi tusurikunku, aqhas uqyarinku, tukuy imasta chay canastapi paykuna wakichinku imaynatachus frutata, t'antasta, misk'ista, tukuy ima serpentinaswan mayt'usqa chaykunapi comadreskama sapa uj qurikunku imaraykuchus chay costumbre, tradición Boliviamanta, qankuna yachankichis. Chantapis nini imaynatachus paykuna p'achikunku yachakunkichisña, sumaq imaynatachus paypis p'achisqa kasharqa sumaq ñusta, chay hina k'achitu. Chantapis noqa nini kay takisqan mana noqa nisaqchu 10, 12 o 20, mana. Noqa mana chay yachachiqchu kani takiymanta, noqa imaynatachus takimun sunquymanchus chamuwan chay noqaman gustawan. Qankuna yachankichisña chayta kay chhika videostaña qhawanchis, chayta noqa qhawani. Chantapis imaynatachus kay videosninpi tukuy viñedos rikhurichimunku, llaqtas, lomas, wayk'us, tukuy ima qhuchas, tukuy imas rikuchimunku, chayqa noqaman gustawan riqsinankupaq runamasinchis may kay mana uj llaqtallamantachu qhawamusanku, waq lado llaqtasmanta qhawamusanku kay videota, chayman hina riqsinqanku Tarijatapis. Chantapis nini kay vinosmanta kay viñedos ninchis chaymantaqa ruwakun vino Tarijapaq, Bolivia enteropaq, chanta extranjeromanpis apallankutaq. Chayman hina kay tukuy imachus ruwanku Tarijapi wiñanku, sumaq ñawpaqman llank'ayninkuwan ririnku, chay cosa pacha. Kunan kay cuecawanqa astawan ñawpaqman rinqanku kay carnavalespi sumaqtachá tusurikurqanku y kunan qhawarinallapuni. Bailando María José. ¡Y que viva el carnaval! ¡Oh, qué guapa! Culpa, el pasado ya pisado. Me enamoró el carnaval, bailando de lado a lado. Culpable es el carnaval, vidita, que me has hechizado. Que bailemos en la ronda del amor y del querer. Culpable es el carnaval también por separarnos. Culpable es el carnaval, vidita, que me has hechizado. Que bailemos en la ronda del amor y del querer. Culpable es el carnaval también hoy de separarnos. ¡Ay, ingrato carnaval! Han visto en los carnavales las historias que pasarán. Amores que nacen, amores que mueren, guau, de todo. Bueno, es una fiesta, pues una diversión en la cual pues hay que tomárselo también con diversión lo que pasa en esas fechas, supongo yo, porque si no, si nos amargamos, pues la fiesta se amarga por completo. Lo que me gusta de todo lo que enseñan es pues la costumbre, la vestimenta, los lugares, todo lo que es eso es parte de Bolivia y no sé si en otras partes de Sudamérica también hay este tipo de bailes. Quizás hay con otros nombres, no lo sabemos. Es por eso que es muy importante conocer, ver, indagar un poquito cómo hacen, o sea, cómo presentan los artistas sus vídeos y sus videoclips y según eso nos vamos enterando. Noqa nini llaqtamasis kay carnavalespi yachankichis amores t'akanakunku, kay munakuykunas t'akanakunku, wakinkuna qallarinku, wakinkuna sawarakunku, wakinkuna waqraq churakunku, tukuy imas ruwanku. Kay carnavalespi yachankichis. Ichapis noqa nini imaynachus kay sumaq hatun raymipi karisanchis chaykuna wakinkuna waqaspa saqaranku carnavalta, wakinkuna kusisqas. Chaytaqa sapa ujmanta mana tukuypis hinachu, Qankuna yachankichis chanta nini imaynatachus kay videospi rikuchimunku costumbres, p'achas, lomas, wayk'us, tukuy imas rikuchimunku chayqa cosa pacha ñapis niykichisña chay sumaq imarayku wakinkuna riqsimunankupaq, Imaynatachus ichapis wak llaqtaspi kikillantaq wak sutiyuq kanman mana yachanchischu. Ichapis qhawarispa videos riqsisuman astawan cosa chay kunan qhawarinallapuni. Culpable es el carnaval, vidita, que me has hechizado. Que bailemos en la ronda del amor y del querer. Culpable es el carnaval también hoy de separarnos. Culpable es el carnaval, vidita, que me has hechizado. Que bailemos en la ronda del amor y del querer. Culpable es el carnaval también hoy de separarnos. Culpable es el carnaval también hoy de separarnos. Culpable es el carnaval también hoy de separarnos. Culpable es el carnaval. Bueno, así hemos visto a esta hermosa mujer y he dicho q'omer ñawi al decir de ojos verdes. Eso es lo que he querido decir. K'achamosa he dicho, es al decir k'achamosa, linda mujer, ¿no? Eso. Luego, ¿qué más he dicho? Ah, Sipaswarmi es como decir mujer joven, ¿no? Es tantas cosas que se puede aprender. Bueno, lo importante, como han visto, ahí hay otra parte de la cultura boliviana, ¿no? Cada vez por zonas es diferente su cultura, cada artista va resaltando según su región su folclore. Eso es muy importante y cada vez aquí vamos a ir compartiendo con todos ustedes todo lo que pasa en Bolivia con diferentes artistas que vamos conociendo también, porque yo conocía a muy pocos artistas, más que todos los que vienen aquí a Europa, pues los grandes grupos. Grupos que no conocía estoy conociendo y es muy importante apoyarles también, como a ustedes también les pido que apoyen a sus artistas de sus países. Es importante que compartan conmigo para traerlos y conocerlos y así también seguir explorando la cultura de otros países, para seguir conociéndolos y luego empatizar y por lo menos tener algo, una cultura general y no tener ideas erróneas con el tiempo, porque saben que las ideas erróneas hacen que no empaticemos entre nosotros. Eso no quiero que pase, sino lo importante es querer conocernos para vivir bien tranquilamente, ¿no? Eso es lo importante. Y como siempre voy a dejar yo el link de María José, su canal oficial, para que ustedes vayan, se suscriban, comenten, compartan y así también vean todos los vídeos que hay ahí y también sugieran ustedes si quieren ver más adelante. Llajtamas qankuna rikunkichisña imatachus nini kay sipas warmi, k'acha warmi, q'omer ñawi, chay hina k'acha moza takirimun sumaqta imaynatachus rikuchimun chay folclore kay Tarijamanta imaynachus wajina, sapa llaqta wajina folclore. Chay folclore tukuy suyu Boliviapi qhawarinan tiyan, imarayku Boliviallataq kay tukuy hesq'un nisuma hesq'un yawar ayllus nisuma paykuna ruwanku hatun suyu Boliviata. Chayman hina y eso tiyan 56 ayllus karisan Boliviapi, chay chhika hatun llaqtanchis. Chay chhikamanta kay hina folclorenchis rikhurichimusun kay runa masinchista wak llaqtasman rikuchina tiyan yachanankupaq, riqsinankupaq, riqsikunapaq niyman, imarayku ma riqsikusun chayri ichapis mana sumaqtachu t'ukunchis runamanta ninchis, mana chay mana imapis kanchu chay llaqtapi ninku wakinkuna ma riqsispa, mana noqanchis riqsinanchis tiyan kay videos chayman hina t'ukurispa chay hina kasqa nisunchisman. Chaymanta qankuna noqa qankuna imatachus mañamuy munankichis takiyta o qhawarikuy uj video mañamuychis, noqa hinallatataq saqarisaq kay María José canal niyman oficial linknin qankuna rinaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, dar like qillqarimunaykichis, chaskita hina apachinaykichis tukuy redes sociales niykichis, chayman hina yanapasun. Chantapis nini wakin llaqtasman mañamuychis folclores nin riqsinapaq qankunapis mañamuychis y chayman hina wiñasun yanapasun artistastapis. Kunan kay kamalla kachun llaqta masis allinpachi wak video kama.